Tamayo. Tamayo, Laila Guro. Pala. Alright, ang sunod nga bulyada mga bossing is Ladies first set. Labanan ng Luzon, Visayas, and Mindanao. Nadiri Team Yamaha Philippines, Team Honda. Nadiri silang Pia Gabriel, Charlotte Gagliardi, Grace Ates. Alright guys, ladies. Narido. Finally, This is Ladies first set mga lodi. Diara. Tanahon ta. Malaka. Labanan ng Luzon, Visayas, and Mindanao mga lodi. Tamayo, ladies. Tamayo. From Kodisan. Tamayo, Laila Guro. Pala. Alright. Narido down. Tamayo na ko na mga lodi. Laila Guro. Wow. Alright, tira na ko na mga lodi. Diana. Pia Gabriel. Arian. Grace Ates. Wow. Ala Diana. Pia Gabriel. Laila Guro. Arian. Ala kinsa man eh. Grace Ates. Easy Kulot. Kakay nila Petra. Sarah Paco. Charlotte Gagliardi. Narido. Alright, tara na kuna. Siana. Ikaduha. Pia Gabriel. Laila Guro. Arian. Grace Ates. Easy Kulot. Alaka de Siana. Tamayo. Ikaduha, Pia Gabriel. Laila Guro. Arian. Grace Ates. Easy Kulot. Kakay. Zaira Paco. Charlotte Gagliardi. There we go mga lods. Naparan. Kylie. Diara na ko na mga lods. From Luzon. Siana. Banana Tamayo. Pia Gabriel. Ikaduha. Siana. Pia Gabriel. Ikaduha. Laila Guro from Bukidnon. Arian from Iloilo. Gimaras, Easy Kulot. Davao. Grace Ates. Siana Tamayo from Luzon. Grace Ates from Luzon also. Laila Guro from Bukidnon, Mindanao. Arian from Iloilo, Visayas. Grace Ates, Davao. Easy Kulot, Gimaras. Zaira Paco. Charlotte Gagliardi. From Sagay, Negros. Kakay. Loren Gibude. Alright, white flag is up. Last lap. Lago na. Siana Banana Tamayo from Luzon. Tara. 1-2-1. Wala ka nitira. Pia Gabriel from Luzon, Team Yamaha Philippines. Alay, katulo na. From Iloilo, Arian. Ikaw pat, Laila Guro. Ikaw nom, Easy Kulot. Ikaw lima. Grace Ates. Siana Banana Tamayo mga lods. Nagpakilala agad dito sa Mindanao mga lods. Kung pangalawa, from Team Yamaha, Pia Gabriel. Pangatlo, Arian. Pangapat, Laila, Easy Kulot, Grace Ates. Checkers, winner, Ladies first head, Siana Banana Tamayo.
from Team Yamaha Philippines, Pia Gabriel. Third from Iloilo, Aryan. Fourth from Guimaras, Easy Colot. Fifth from Bukidnon, Laila Goro. Grace Ate, 6. 7. Zaira Paco, Charlotte Gagliardi, Kawalo.